kolejnego odcinku z serii cyklu Elevator z Furowy Filozofia Podróżnik. Nie będę jechać za granicą. Za granicą są też imigranci. Nie będziemy ryzykować, lepiej morderstwem. To chyba mój najlepszy dzień z wszystkich dni we YouTubera. Szybko uszykowałem się i szybko śpieszyłem się na pociąg i było opóźnienie, ale czekałem i w końcu przyjechał. Tory, kierunek Wrocław, Czaro, też tą stronę toru, a tu jest tą stroną Wrocław. Nice. Piękne gniazdka. Topa. Dużo razy nagrywałem. Dużo pociągów nagrywałem i wreszcie jedziemy pociągiem. Elegancki pociąg. Tak, jest informacja, że tam jest wtedy gniazdko. Pamiętajcie, jeśli chcecie jechać pociągiem, no to lepiej pakujcie też kontakty i przetwórzacze, bo tam jest gniazdko do laptopa. Ja mam ale pełne gniazdko. Jest gniazdko. Next station, to główny. Następna stacja, a dalej kluczyki, przepraszam. Jeszcze raz. Next station, toruń kluczyki. Następna stacja, toruń kluczyki. Jestem zadowolony, że wreszcie jedziemy sobie pociągi, to po raz pierwszy na moim kanale. Ukończyłeś 60 lat, no to możesz mieć zniżkę dla wszystkich seniorów. Nie no, muszę sobie wreszcie tą fotokomórkę. Nie wiem, trzymam bez fotokomórki. Naprawdę, teraz na serio, na 100% zrobię fotokomórkę. Obiecuję wam. Daję słowa. Fotokomórka. Naprawdę, fotokomórka. Oj, fotokomórka. Wow. Na szczęście nie było bólu. Zamykają. Patrzcie, tutaj kolejne gniazdka. Przemysłowe, no tak. Drzwi zamykają. Pek. Nacisk. Teraz nogi nie ma. I tu wpada na foto. Jedziemy sobie pociągiem. Nice. Skład jest Lexus.
kiedyś chciałem też pojechać pociągiem Intercity Heveliusz bezprzedziałowym pierwszą albo drugą klasą pociągiem Intercity. Wyprodukowaną przez firmę Cegielskiej, Hipolita Cegielskiego, Heveliusza albo Mieszko albo Pogorzanie. W zasadzie w Rosach musiał jechać przez Wrocławia, tym pociągiem Intercity Heveliusz. Godziny toaleta jest zajęta. Będę się chciała spunktować się. XD.